Эпир пӗр-пӗрне вӑй-хал сунса Турӑ пулӑштӑр, Турӑ патӑр тетпӗр. Пире пысӑк хуйхӑ килсе ҫапсан та Турӑран пулӑшу ыйтатпӑр. Турра эпир ялан аса илетпӗр, анчах пирӗнчен чылайӑшӗ тӗнпе ҫыхӑннӑ нумай пулӑма ӑнланмасть. Ҫав пӗлменлӗхе пӗтерме наци телевиденийӗ «Пехил» программа хатӗрлет. Ӑна эфира кӑлармашкӑн Гурий Архимандрит пулӑшса пырать. Гурий атте, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп сире те. Калӑр-ха тӑрхашшӑн. Турӑ патне ҫул тупма ҫӑмӑл-и, йывӑр-и? Чӑнах та, ку ыйту кашни ҫынна аптӑратать пуль. Кашни ҫын шутлать пуль, анчах та кашни ҫын хӑйне майлӑ Турра ӗненет. Кашни ҫын хӑйне май Турра шырать, тупать те хӑшӗсем. Вӑл, мӗнле каламалла ӗнтӗ, иккӗмӗш ӗмӗртех Тертула каланӑ. Пирӗн чун, тет, хӑйнипе Христос ҫынни, тет. Ун чухнех каласа хӑварнӑ. Эпир чӑнах та Христос тӗнне йышӑннисем, Христос тӗнне ӗҫӗпе шыва кӗнисем Христоса ӗненетпӗр. Эпир Христоса Турӑ тесе ӗненетпӗр. Ҫавӑнпа пире калаҫҫӗ Христос ҫыннисем теҫҫӗ. Анчах та пӗтӗм тӗнчепе халӑхсем хӑйсем Туррине тупса хӑйсен туррисене ӗненеҫҫӗ. Ун пеккисем пирӗн ҫӗршывра та, пирӗн чӑваш ҫӗрӗнче те нумай. Ӗлӗк-авал хальтен те ҫамрӑксем киремете ӗненекенсем пур. Вӗсем те Турӑ тесе ӗненеҫҫӗ, вӗсене пуҫҫапаҫҫӗ, парнесем параҫҫӗ. Эп пӗчӗкрех астӑваттӑмччӗ. Микул Турӑ теҫҫӗ ваттисем. Халь шутлап та, мӗнле-ха вӑл? Турӑ пӗрре анчах пулсан Микул Турӑ мӗнле пултӑр-ха Микул? Николай тепрӗ-ҫке. Вӑл пирӗн пекех ҫын пулнӑ, Николай, Микул тепӗр чӑвашла ӗнтӗ. Вӑл вара ҫын Турӑ пулма пултараймасть. Ҫынна Турӑ хӑй тунӑ. Ҫавӑнпа ҫав пӗртак тӗрӗсрех мар каланӑ пулать Микул Турӑ. Турӑ пире тунӑ пулсан, эпир Турӑ пире тасатнипе анчах ҫавӑн пек таса ҫын, хӑватлӑ ӗҫсем тӑвакан Николай пек, Микул пек пулма пултаратпӑр. Хамӑн ирӗкпе эпир ним те тӑваймастпӑр. Ҫавӑнпа эпир Турра кӗлтӑватпӑр. Эпир Турӑ ирӗкӗнчен тухаймастпӑр. Турӑ ирӗкӗнчен тухма пултаратпӑр, пире Турӑ ирӗк панӑ. Эпир Турӑпа пӗрле хамӑр ҫӗре тытса тӑратпӑр. Пирӗн ирӗк улӑштарма пултаратпӑр е Турӑ еннелле, е шуйттан, усал еннелле. Пирӗн икӗ ҫул. Пӗри Турӑ патне, тепри усал патне. Ҫавӑнпа пире Турӑ ирӗк панӑ, ҫав ирӗке Турӑ питӗ тӗплӗ сыхлать, пире нихӑшӗнчен те хӗстермест. Ҫавӑнпа пирӗн ирӗк пур, хуть те ӑҫта кайма, хуть те мӗн тума. Анчах та Турӑ пире ҫуралсанах калатпӑр ӗнтӗ, ангел хӑйӗн сыхлакан ангелне парать. Ҫавӑн пек усал те парать хӑйӗн ангелне. Вара пирӗн пуҫҫаланах икӗ шухӑш, пӗри лайӑх, тепри япӑх. Вӑл ангеле кашни ҫыннӑнах-и? Кашни ҫыннах. Эпир Вӑл пире упрама тивӗҫ. Яланах эпир виҫҫӗн пирӗн Турӑпа, Турӑ панӑ ангел тата тӗне кӗнӗ чухне пире ят параҫҫӗ. Ҫав ят вӑл Турӑ тасатнӑ ҫыннӑн, вырӑсла святой ҫыннӑн ячӗ. Вӑл тӳрӗ умӗнче тӳрӗ тухнӑ ҫын пирӗн тепӗр ангел пулать, пире хӳтӗлекенни, пире пулӑшаканни, пире ӑс пӗртак парса пыраканни, тӗтсе пыраканни. Эпир ӑна Тӗрӗс ҫултан пӑрӑнма паманни, ҫапла? Через калатӑр, пире тӳрӗ ҫулпа, хӗсӗк ҫулпала Турӑ патне ертсе пыраканни. Ҫавӑнпа эпир яланах виҫҫӗн, Турӑ та пӗр виҫ ипостаҫлӑ тепӗр. Эпир те нихҫан та пӗччен пулмастпӑр. Пирӗн тата тӑваттӑмӗш ангел калапӑр, виҫҫӗмӗш ангел пулать ӗнтӗ вара усалтан. Вӑл пире ҫӑмӑл пурнӑҫ енне тӗртсе пырать. Лайӑх маррине туртать. Сарлака ҫулпала ертсе кайма мӗнле камалла? Илӗртет. Илӗртсе укҫапала е ытти йӑлтӑртатакан япаласемпеле хӑй патне нумайӑшӗ ҫав ҫулпа каяппӑр ӗнтӗ. Эпир те ҫавна ҫана пуҫланӑ. Кайран Тӗрӗссипе, Гурий, те пӗлсе калам-ха. Хальхи ведь арӑш. Пирӗш саманара ҫавӑн пек лайӑх мар еннелле каякан туртмӑшсем питӗ-питӗ нумай, илӗртекеннисем. Вӗсене мӗнсенчен мӗнле пирӗн упранса пымалла? Чӑнах та халь пӗр анчах пулман вилнӗ питӗ тура юрӑхлӑ тепӗр ҫын, ӑна вырӑсла пӗр старец тепӗр, ҫавӑн пек монастырьте пулнӑ Иоанн. Ҫав Миколайчӑ халь чӑнах та питӗ арӑш-пирӗш самана. Ун пекки те пулнӑ ӗлӗк-авал. Вунӑлттӑмӗш ӗмӗрсенче питӗ ҫавӑн пек пурнӑҫсем пулнӑ. Анчах та ҫав пурнӑҫӑмӑр хамӑр тӑватпӑр. Ҫавӑнпа пирӗнтен килет. Мӗнле ҫулпа, мӗнле тӗртме пултаратпӑр? Эпир пурнӑҫне хамӑр тӑватпӑр. Хамӑр анчах тӗртме пултаратпӑр пӗр. Хамӑр анчах эпир вӗрентме пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен урӑх ҫынна пӗр тӳрлетейместпӗр. Урӑх ҫынна вӗрентетпӗр пулсан та вӑл пӗрех хӑй шухӑшӗнче хӑй пек шухӑшласа юлать. Пире итлет пулсан та калаҫҫӗ-ҫке. Ӑс-тӑнӗнче урӑх юлать. Ӑшӗнче, чӗринче пӗрех ун ҫав малтан мӗн шутласа хунӑ, ҫав юлать ун. Ҫавӑнпа унӑн хӑйӗн нумай ӗҫлеме тивет. Ахальтен каламаҫҫӗ ӗнтӗ, ачана 14 ҫула ҫитиччен ӑса кӗртме пулсан, каран 35-ре питӗ йывӑр. Ӑна хӑйне те тӳрлетме нумай тарлама тивет, тен, юн тухтарма тивет. Хӑйне пӗртак пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн тӳрлетсен те вӑл вара Туррӑн ҫӑлӑнӑҫне тивӗҫ пулма пултарать. Анчах вӑл питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа нумайӑшӗ 14 ҫула ҫитиччен ашшӗ-амӑшӗнчен ӑс илнӗ пулсан, Турӑ ҫулӗпе пынӑ пулсан, нумайӑшӗ тухса каҫҫӗ, чиркӳ килмест, вӑтанаҫҫӗ, хам та ҫавӑн пек пулнӑ ӗнтӗ. Кайран вӗсем 35-ре хӗрӗхре пӗрех калла чиркӗве килеҫҫӗ. Анчах та кураҫҫӗ, питӗ йывӑр иккен. Ыйтусем параҫҫӗ, мӗнле тумалла-ши, мӗнле тӳленмелле-ши, мӗнле хама ӑс памалла-ши теҫҫӗ. Хӑйсем ӑнланса илеҫҫӗ, чӑнах та йывӑр иккен. 35-ре хӗрӗхре ҫав ҫулсене каялла тӑма. Анчах та ҫакӑнта вара ашшӗ-амӑшӗн кӗллисем пулӑшаҫҫӗ, тӑрӑшнисем. Пирӗн таса тен кӗллисем, анне ҫав турӑмӗнче юрӑхлӑ пулнӑ ҫынсен кӗллисем пулаҫҫӗ. Пирӗн ангел, пирӗн эпир мӗнле ят илнӗ, ҫав ячӗ таса ҫыннӑн кӗлли пире пулӑшать. Хамӑр пӑтак хамӑр чуншӑн ӗҫлени, Турӑ вӑл юрату, Турӑ вӑл сывлӑш. Ҫавӑнпа апостол Павел калать, Турра кунӗн-ҫӗрӗн кӑлтӑмалла, нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ, мӗнле кӑлтӑмалла-ха теҫҫӗ. Тӗрӗссипе, тӗрӗсех. Тӗрӗссипе кӑлтӑвасси тет, Дмитрий атте, фамилия он Смирнов, Шупашкар, Мускавра, унӑн университетра профессор пулнӑ халь те ҫынта ӗҫлескер, ун пек ҫын пек вӗрентет пире. Эй, тур ҫырлах тесе хӗрес хывсан, Турӑ сире илтет тет. Урӑх ытлашши сӑмахсем кирлӗ те мар иккен. Анчах та эп калап, эсӗр вӗренесшӗн пулсан, тет, тепӗ хӑйӗнте, букварь пур. Вӑл букварь пирӗншӗн молитва слов вырӑсла е кӗлӗ кӗнеки те пӗр. Сирӗн кӑмӑл вӗренме пулсан ҫав кӗнекене уҫӑр та вулӑр. Кашни кун пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн васкамасӑр, паян пӗр кӗлӗ, ыран иккӗ те, кашни кун ӗҫме хушса пырса чӗрепеле. Анчах тепӗр Турӑ ӑшра пулмасан кӗлтума пултараймастпӑр. Эпир вулама анчах пултаратпӑр. Ҫавӑнпа эпир пурне те калатпӑр, вулӑр. Чӗрере Турӑ пулмасан эпир Турӑпа калаҫма пултараймастпӑр. Турӑ хӑй пирӗншӗн кӗлтумалла, пирӗн чӗрере, пирӗнпе пӗрле. Ҫавӑнпа эпир Турра ыйтатпӑр, Турӑ кӗлтума мана вӗрент, ху ман ӑшра кӗлту тетпӗр. Горети сӑмахӗ пулса юлчӗ. Сирӗн ҫак тӗрӗс ҫул ҫине эсир мӗнле пытӑр? Эсир таҫта та пулса курнӑ эпӗ тӑрӑх. Иерусалим хулинче 12 ҫул ӗҫлесе мӗнле калама пулӑшса ҫынсем валли унта урӑх ҫӗршывран килекен ҫамик таса вырӑнсене пуҫҫапакансем валли ӗҫлесе пурӑннӑ. Ман пурнӑҫ ялта пуҫланнӑ те. Ҫамикех эпӗ октябренок пулнӑ, пионер пулнӑ. Анчах та тата пуҫлара мана комсомола илмен, мӗншӗн ӑша чиркӗве ҫӳреме пуҫланӑ. Пӗчӗкренпех астӑвап пире йӑмӑкпа иксӗмӗре анне халь Сергей Посад ӗлӗк Загорск ятлӑ хулана ҫав лаврӑна илсе кайса килнӗ чӑн астӑвап пӗчӗкскерӗ пӗр. Унта тӗлӗнмелле. Ӑнланманскер сипре илемлӗ пулнӑ ӗнтӗ, вӑт ҫын астӑвап. Кайран пӗр астӑвап пӗчӗкскерсене иксӗмӗре, Шемекпа иксӗмӗре кам илсе килнине астӑмас. Ялтан пилӗк ҫухрӑм пин Канашра чиркӳ пурччӗ, унта эпир пӗчӗкскерсем ҫында чиркӳ патӗнче пулнине астӑвап. Чӑнах та чиркӗве пуҫлама, ҫӳреме пуҫлама ӗнтӗ эпӗ тавтавашӑн пирӗн пачӑшкӑ Михаила, вӑл Шупашкарта духовное училище ректорӗ пулать. Вот ун ашшӗ-амӑшӗ вӑл хӑй манӑн шӑллӑмӑн хреснашшӗ пулса, ҫавӑнта пӗр эп ӗнтӗ мар, эп ҫӳреме пуҫларӗ кашни шӑматкун чиркӗве Канаша. Вӗсем патӗнче вӗсен шӑллӗсем манпа ҫулти пурччӗ, пачӑшкӑ Николай халь Турӑ ҫӑлтӑр вилнӗ. Вӗсемпе туслашса вот ҫавӑн пек эпир пӗрле ҫӳреттӗмӗрччӗ. Ҫавӑнпа мана пӗрмай туртатчӗ вӗсем патне. Кашни шӑматкун школа вӗренсе пӗтерсен, шӑматкун шулкан уссан тӳрех Канаша чиркӗве каттӑмччӗ. Ҫавӑнтан пуҫласа кайнӑ чухне тӗп ӑнланман, мӗн япала вӑл, мӗнле ӗненмелле, ун чухне вӗрентме юраман, пачӑшкӑсем хӑранӑ, пачӑшкӑсене хӗстернӗ, мана та хӗстернӗ, шкулта та хӗрес ҫакса ҫӳреме юраманччӗ. Тӗрӗслетчӗҫ пире яланах хӗрес мӑйра пурӗ, ҫукӗ. Вара булавкӑпа ҫакса ҫӳреттӗмччӗ е кӗсене пытараттӑмччӗ хӗресне. Ҫавӑн пек кайран вара мӗнле калмалла, ҫав Канашӑнах ӗнтӗ салтака карӑм. Салтакра та ҫавӑн пек хӗреспе пулса чикӗ лешӗнче чӑнах та икӗ ҫул салтакра пулса. Унтан килсен вара Шупашкара килтӗм. 77-мӗш ҫулта 10-мӗш апрельте Мӑнкун кунӗ ҫав Атӑл хӗрринче Киеве ӗлӗкхи Веденский соборта ӗҫлеме пуҫларӑм ӗнтӗ. Ҫавӑнтан ман Шупашкартан вара мӗнле камалла. Вунӗ ҫуллӑх анчах тухса кайни пулать ӗнтӗ. Сирӗн тӑвансем мӗнле йышӑнчӗҫ ҫак сирӗн суйлава? Тӑвансем, чӑнах та, кашни хӑйне май. Ман шутпа, пурте пӗлмен пуль малтан. Кайран пӗлсе ҫитрӗҫ пулин те, кам пӗрле камалла мухтаннӑ тесен ытларах калани пулать пуль ӗнтӗ. Кӑмӑллӑ пулнӑ темелле ӗнтӗ. Вот пирӗн ача, пирӗн тӑван Ҫемӗк пачӑшка тесе калани илтсеччӗ. Эп чӑнах та хам тӑвансене пурне те пӗлсе каймасть, пурне те мӗнле каламалла, курнӑ пулсан та астӑвмасть. Ман аттепе анне, ман аттепе анне вӗсем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ман ҫине каласа паратчӗҫ. Кунта чиркӗве ҫӳрет ман юлташ хамӑр, эпир хамӑр шкулта, хамӑр класра иккӗн пурччӗ чиркӗве ҫӳрекенсем, икӗ ача. Тата тепӗр хӗр ача пурччӗ, халӗ вӑл Петербургра ӗҫлет. Виҫҫӗн ҫӳреттӗмӗрччӗ чиркӗве пӗр. Пӗрне-пӗри кӑтартмасӑр вӑрттӑн ҫӳреттӗмӗрччӗ. Ҫавӑн пек. Тӑвансем кама мӗнле ыйтаҫҫӗ пулӑшу тепӗр чухне ӑс-хакӑл та ыйтаҫҫӗ. Нумайӑшӗ калам халӗ вилнӗ ӗнтӗ. Ҫамрӑксем мана палламаҫҫӗ ӗнтӗ, пӗлмеҫҫӗ тӑвансем. Нумай тӑвансем. Хӑвӑрах пӗлетӗр, чӑваш ялӗнче пӗтӗм ял тӑван теҫҫӗ ӗнтӗ. Эсир нумай ҫынпа тӗл пулатӑр. Вот ҫӑмӑллантарма май пур-и? Калӑпӑр, чӑваш ҫынни Турра ӗненекен тата урӑх халӑх ҫынни Турра ӗненекен. Вӗсен хушшинче мӗнле уйрӑмлӑх пур? Чӑнах та, питӗ уйрӑм чӑвашсем. Чӑвашсен вӑйлӑ питӗ хӑватлӑ темелле ӗненесси Турра хӑйне май. Вӗсем вилме те хатӗр. Ӗненӳшӗн, Турӑшӑн. Ӗненӳшӗн, Турӑшӑн те. Хӑйне мӗнле каламалла ӗнтӗ шутланӑ, мӗнле вӑл ӗненет, ҫавӑншӑн вӑл вилме те хатӗр. Чӑнах та питӗ вӑйлӑ хӑватлӑ чӑвашсен тата питӗ мӗнле каламалла питӗ тирпейлӗ темелле ӗнтӗ вырӑславна благочестивый тепӗр-ҫке. Вот ҫав чӑвашсен питӗ вӑйлӑ ун пирки 30 ҫул каялла пирӗн митрополит Варнава та каланӑ. Уна вилнӗ ӗнтӗ халь патриарх пиме ҫемек каласа янӑ. Сан пулас халӑху чӑваш халӑхӗ питӗ ӗненӳллӗ халӑх тесе. Чӑнах та, ку таранччен халь ӗнтӗ ҫамрӑксем тен ун пекех мар ӗнтӗ, но ватӑ ҫынсем пӗрех вӗсем сакӑрвуннӑра, тӑхӑрвуннӑра пулсан та кӑтартаҫҫӗ питӗ маттур чирке килме пӗлеҫҫӗ мӑнтӑма чирке килессине ҫурта ҫутманчӑк мар е теприсем калаҫҫӗ ман укҫа ҫук та ҫама чирке каймастпӑр теҫҫӗ. Ҫамрӑксем ҫук, чиркӗве укҫа пама килмеҫҫӗ, чиркӗве килеҫҫӗ Турӑ патӗр пулма. Ваҫҫана ват ҫынсем питӗ лайӑх ӑнланаҫҫӗ иккен, пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем чиркӗве килме тӑрӑшаҫҫӗ уйӑхра пӗрре те пулсан. Курет ҫак мӗнпе ҫыхӑннӑ чӑвашӑн ҫирӗп ӗненӗвӗ? Вӑл, тен, чӑвашӑн чунӗпе ҫыхӑннӑ, ун тен, чӑвашӑн чунӗ урӑхларах? Ун пек те пулма пултарать. Ман шутпа, чӑвашсем ӗлӗк авалах-и-ха питӗ ӗненекен ҫынсем пулнӑ. Кайран вара ҫав Иван Грозный патша Хусана килсен архиерейсем кунта, пачӑшкӑсем, вӗсем ӗҫ-ха тӗне кӗртме пуҫланӑ. Халь те чӑнах та чӑвашсен ялӗсем тӗне кӗменнисем пур. Ку таранччен вӗсем хӑйсен Турра ӗненеҫҫӗ. Вӗсен те ӗненни пур вӗт-ха. Эпӗ вара каларӑм те Христоса ӗненетпӗр. Ҫав тӗлӗнмелле ӑна такам та пулса тӗпчесе пӗлнӗ пулин те эп ҫына калама пултараймастӑп, мӗншӗн ҫавӑн пек-ха вӑл? Ӑҫтан вӑл? Шутласа калама пултарап ӗнтӗ ҫав ҫынсем каланинчен. Вӑл ман шутпа те тӗрӗс, те тӗрӗс мар ҫынпа каласа парас килмест. Уна валли ӑслӑ ҫынсем пур. Вӗсене ученӑйсем пӗр ҫав тӗпчевҫӗсем. Вӗсем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Ман шутпа, Тавтапуҫ Турра пирӗн чӑваш ҫӗршывне, чӑваш ҫыннисене Турӑ манмасть. Ҫав савӑнтарать пире. Ҫав Турӑ манманни мӗнре курӑнать вӑл? Пур енчен те курӑнать. Пирӗн чӑвашсем питӗ ӗҫчен ҫынсем. Ӗҫчен ҫынна Турӑ тӗртсе, пулӑшса пырать. Хӑварах пӗлетӗр, калха ҫынна мӗнле Турӑ пулӑштӑр-ха? Ӗҫлекен ҫынна Турӑ яланах пулӑшать. Ҫавӑнтан, ман шутпа, мӗн чул вырӑс ялӗсене кура пурте ҫӗтӗлсе кайнӑ е ялӗсем ҫуккӑ халь, пӳртӗсем ишӗлнӗ, а чӑваш енӗнче куратӑр, ҫӗнӗ пӳртсем, кивӗ пӳртсене юсаҫҫӗ, таҫта кайса ӗҫлеҫҫӗ, Мускава, Питӗре, Ҫурҫӗре кайса ӗҫлесе килсе укҫисемпе пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ малашне. Апла Турӑ чӑвашсене ытларах юратать. Чӑвашсем мӗнле каламалла, тӗнче пӗтессе кӗтмеҫҫӗ, вӗсем малалла пӑхса пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ, ачасене вӗрентеҫҫӗ. Ҫамрӑк ҫырса хӑварнӑ ӗнтӗ, тӗнче вӑл пӗтессе пӗрех пулать, акӑҫан пирӗн яланах хатӗр пулмалла. Ман шутпа, чӑвашсем ҫавӑн пек хатӗр, мӗншӗн тесен Турра ӗненекен, Христоса ӗненекен ҫынсен кашни утӑмра кӗтмелле сасартӑк темскер тухса пире Ура пултарать. Килӗмаре пула тума пултарать. Ҫынна пирӗн яланах кӗтсе пурӑнмалла. Вара пирӗн яланах пурнӑҫ лайӑх пулать. Сыхӑ пулмалла ҫапла-и? Сыхӑ пулмалла. Вот эпир ҫавӑн пек шутлатпӑр. Чӑвашсем ҫавӑн пек ӗнтӗ кӗтсе пурӑнаҫҫӗ пуль. Яланах хур тухасса. Темскер. А тен хур тухасса кӗтсе тӑмалла мар, наш кӗтмелле мар пуль тен? Тен кӗтсен эпир ан пултӑр тесе? Эпир яланах эдурҫлах тепӗр, турӑ пулӑш тепӗр. Кӗтмесен маса касассӑн тура та маса каппӑр. Эп чӑнах та вот мӗн чухлӗ пирӗн ваттисен сӑмахӗсем Турӑ сӑмахпа ҫыхӑннӑ ҫапла-и? Турӑ пулӑштӑр, Турӑ патӑр тетпӗр эпир. Чӑнах та Турра таса чӑн калаҫҫӗ. Туртӑр кӗпинчен пӗрмай пар, пар, пар тесе тет. Аннене пӗчӗк чухне туртнӑ пек кӗперен. Ҫавӑн пек калаҫҫӗ, вӗрентеҫҫӗ. Турра пар, пар теҫҫӗ. Анчах та Турра пар тесе ыйтатчӗ хамӑрӑн хуть теме памалла Турра. А Турра мӗн кала кӑларӑм те юрату. Юратасси мӗн вӑл? Нумайӑшӗ ыйтаҫҫӗ радио нацинче. Эп кашни эрне кутӑлап-ха, калаҫап та. Мӗн вӑл юрату теҫҫӗ? А юрату вӑл чӑтасси пӗрне-пӗри. Пӗрне-пӗрин умӗнче йӑвашланасли. Вӑт ҫав юрату. Юрату вӑл хӗрпе каччӑ хушшинче анчах мар. Вӑт ҫав юрату питӗ вӑйлӑ вӑл. Юрату апла пӗр-пӗрне ӑнланасси, пӗр-пӗрне чӑтасси. Вот ҫамик апостол Павел калать, нумай юрату чӑтать тет, пӗрне-пӗри тет. Юрату хапсӑнмасть тет, юрату мӑнкӑмӑланмасть тет. Ҫемик апостол Павел Тӳсӗмлӗхе вӗрентет. Чӗрӗс калатӑр. Умра пирӗн мӗнле уявсем ҫак ҫитес вӑхӑтра пулӗҫ? Тен уявсем? Халь ӗнтӗ пирӗн кашни вырсарни кун уяв. Эпир ӑна пӗчӗк Мӑнкун тетпӗр. Ҫавӑнпа пирӗн мӗн макӑрмалла, хурланмалла? Савӑнмалла, пӗрне-пӗри йӑл курса ҫавӑн пек хисеплемелле, сывлӑх сунмалла. Кашни вырсарни кун Христос чӗрӗлнӗ, эпир те чӗрӗлсе тӑратпӑр. Аслӑ типӗ 18-мӗш март пуш уйӑх тепре-ха чӑвашла эпир. Ҫав уйӑхра 18-мӗш кун пуҫланать. Ҫемьеччӗ пулмалла. Турра пирӗнтен кирлӗ юрату анчах. Тата Туррӑн ирӗкне тӑвасси кирлӗ. Юрату тесе эп хай каларӑм мӗн вӑл юрату? Пӗрне-пӗр юратасси вӑл Турра юратасси. Арӑм упӑшкине, упӑшка арӑмне, каччӑсем, хӗрсем пӗрне-пӗр юратмасан пӗрлешни усси ҫук. Каҫа-каҫ ҫавланаҫҫӗ пӗрне-пӗр юратма. Турӑн ирӗкне тӑвасси вара вӑл. Пӗрне-пӗри ырӑ ӗҫ тӑвасси. Ырӑ ӗҫне вӑрттӑн тӑваҫҫӗ. Турӑ анчах пӗлтӗр. Ырӑ ӗҫ тусан пӗр-пӗрне каласа памаҫҫӗ е ҫынсем умӗнче мухтанмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Турӑ вӑрттӑн тунӑ ырӑ ӗҫе сире ҫын умӗнче курас, куҫ умӗнче тавӑрса парать каялла. Пысӑк парне пире Турӑ ҫӗмӗк ырӑ ӗҫ тунӑшӑн. Ҫынна пӑхмалла мар, кама ырӑ ӗҫ тӑватӑр эсӗр? Автобус троллейбусӗнче е ҫул ҫинче, е урӑх ҫӗтре. Пирӗн яланах ҫын пек ӗлӗк-авал асфальтмӑччӗ, пулӑшатмӑрччӗ пӗрне-пӗри. Халь тем ҫамрӑксем манса кайнӑ пуль, ҫавӑнпа ҫамрӑксене ытларах ҫав ырӑ ӗҫ тӑвассине вӗрентмелле, пӗрне-пӗри пулӑшма. Шкулта та пӗрне-пӗри пӗр пулӑшаттӑмӑрччӗ. Ҫырса илесси анчах мар вӑл. Пӗрне-пӗри ҫын пек мӗнле камалла, ҫын пек тумалла, ҫын пек ҫырмалла, ҫын пек шутламалла тесе пӗрне вӗрентеттӗмӗрччӗ, пӗтӗмре чӑнах та пулӑшаттӑмӑрччӗ. Вӑл ҫав Турӑн ирӗкӗ. Тата нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ, мӗнле Турра ӑша илес-ха? Турра ӑша илесси вӑл хамӑрӑн ҫылӑхсене пӑрахса пачӑшкӑ урлӑ Турӑ умӗнче ҫылӑхсене каҫаттарса Турӑн ӳчӗпе юнне ӑша илесси. Халӗ кӗнекесем нумай. Мӗн кирли ыйтусене нумай тупма пулать интернетре. Ҫавӑнпа хамӑра хамӑн вӗрентме тӑрӑшмалла. Мӗн вӑл япала ӗненӳ, мӗн вӑл, кам вӑл Турӑ, мӗнле Турра ӗненмелле, мӗнле ҫил каҫаттармалла, мӗнле сыпмалла Турӑн ӳчӗпенне. Веҫех ҫав кӗнекесем ҫинче е интернетсенче тума пулать. Ҫавӑнпа Турӑ пирӗнте ыйтать, эпир мӗнле ҫак паянхи кунна усӑ ирттертӗм-ха тесе. Ҫавӑнпа пан кунне ҫемье темиҫе хут эдур ҫырать тесе каласан, эпир нихҫан та Турӑн ырӑлӑхсӑр, пехилсӗр юлмастпӑр. Курите, тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пире тимлен пӑхса ларнӑшӑн, итленӗшӗн. Эпир Гурятипе сирӗнпе час-часах ҫитме тӑрӑшӑпӑр. Сирӗн умри нумай-нумай ыйтӑва пӗрле татса пама тӑрӑшӑпӑр, ҫапла вӗт? Сире ҫавӑнпа Турӑ пулӑштӑр ҫемье ӗҫлеме малашне те. Тепре тӗл пуличчен. Тепре те пуличчен.